Op. Boas horas. Oi, vida di pobre. Kel-li nen kel-li ka ta lixu nos. Mozinhu, mo ki sabe, tudu ta pera ma tudu ben sta dretu, ma tudu ben sta na pas di Deus. E tudu na pa na pas di Deus. E olha. Mozinhu, mozinhu, mundu é mundu ki nu sta na el é fudidu, mozinhu. Alén di mas é mas é tristi é é tristi pra é tristi pra é tristi é tristi pa pa munti sena ki nu ta oia ta pasa ma é sena ki ta kontisi tudu anu mosi ma mosi pa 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 nhos un kusa mosi pa nhos un kusa N ka sta li pa N faita ningen, mas ei ki ki ta xinti medu di el debe ser e pesoa ki ta sta na mesmu prédiu. Mosi, N ka ten fasi kel vídiu li. Mosi, N ta agradese tudu kes pesoas ke tudu kes pesoas ki fasi vídius, ki pidi ajuda mora se ba, Tininhu. Mi tanbe N fasi vídiu, N fla pa algen pa algen djuda, kenha ki pode djuda pa djuda. Mosi, nhos pensa na kel meiu li ta ten Satanas, na kel meiu li ta ten un dimóni. ki ta ki ta pamodi tudu algen ka igual mosinhu mosinhus si ten algen na mundu ki é más kritikadu na mundu é seba ma si ten algen ki más ta pega a ki odja afronta é seba N ta konta nha verdadi mosinhu ami seba ya pasa mai ku mi dja N koba dja N kusa N kusa ma mosinhu a ki algen fase dretu N fla ma el fase dretu mosinhu ta fla un kusa ami N odja un vídiu ki da-m pena propi di algen ki N ta fla ta ten algen ki é xuxu N oia, mosinhus, mosinhus, N ta konta nhos verdadi. Korpu rapian, N fla, i, pamodi N oia un vídius di asuntu di Seba ku Xikinhu. So ki N fla, mu, son munti algen ki sta na mundu, ma é un dimóni ki sta na mundu. Ten munti algen ki ben mundu pa atrapaia. Mesmu kel algen la, ta, algen ta gosta des. Pamodi xuxu, tudu algen gosta des. Mosinhu, mosinhu, si ten algen, si ten algen. ki sa ta pega mosinhu seba ten ki ten ki ser presidenti di di São Vicente mosinhu mosinhu si ten kusa ke mosinhu a ki algen fasi eradu nu fla sin mosinhu ma ki algen fasi diretu tanbe nu fasi mosinhu un é kel xikinhu kel boka sima kapiton di kabra la ma kes algen la ka ta more kel algen la senpri ka ta more karu ka ta rabida kos ka ta nada mosinhu algen ka ta fasi nada ka ta dexa algen fasi mosinhu nen pa partilha Ma abo, munti algen ta pensa ma tudu algen é ladron sima nhos. Ami kel Xikinhu la, N ta kre kontra ku el pa. Nau, sima, sima Filigi, Filigi, tudu algen sabe ma Filigi ka ten kabesa prontu. Filigi nen su ka kre fla ma el é drogadu, bu ta fla. Pamodi ten munti algen ki nos nu ta droga, es ki ta fika drogadu. Mosinhu, no nu xinta, nu, su ka ta da, ka bu trapaia, mosinhu. Ka bu, si bu ka ta da un kusa ku trapaia, mesmu ta fla ma ta, mosinhu, abo si. Mosinhus, pidi ajuda pa algen ki perde mai, ki perde fidju, ki perde irmon, pa pa sertu kauverdianu ba ta buska dinheru pa pa furta. Ma ningen ka ta oja, mosinhus. É ka primeru bes, é ka sugundu bes ki na oja ta fase kel kusa la, mosinhu. É ka primeru bes, mosinhu. Ten algen ki mesmu na tristeza bu ta oja ma kes algen é un xuxu ki sta na mundu. Ami N ta konta a verdadi, mosinhu. Ami Xikinhu so konta ku N ne. Ami N ta konta nha verdadi. N sta na N sta na N sta na trena boxe manenti. Pamodi es ta intxadu, pamodi es ta toma un monti ramedi ku agu di kadera ki ta dadu. N ta fase pa Xikinhu, pamodi Xikinhu di se dia bira trosa. Xikinhu ta fla, N ta fla un kusa tristi ku tu, tudu mundu ta brasa ajuda ki se ba ta pidi, mesmu bu ta oia ma se ba ta pidi ku amor, ku karinhu. El ta pidi pa kes algen ki perde se familia, ma mesmu ten Satanas. Ami N ta fla, N ta kre gou ke Satanas la. Ma karu ka ta da ka ta da nes, es ka ta mora, ka ta ma sempri ma un kusa mo sin sai ma ses konsiensia mas pisadu ki a kumasa koka ta djubi undi ki sta pa odja. Mo sin si abo si bu ka ta djuda un algin pa ki ku ta atrapaia mo sin? Mo sin sta algin ki ka te kori deta, sta algin ki ka te kumida pa kume. Algin, mo sin se ba Dios ki pui na mundu e ten si difeta mo sin, aves e ta koba ti ki aves, mas mo sin kila ki mundu gosta gosi. É kel-li ki mundu gosta. Kada vês ki bo bu sai di kaminhu, kel-li bu ta gosta. Má N ta konta-u, Xikinhu, abo ka ten dór na kurason. Abo ka ten dór na kurason própi. Di manera ki N odja-u, bu ta fase vídiu, abo, imajina, di kel-la nen bu ka ta ganha fama, bu ta ganha tristeza. Ami, Filidji, N ka ta fla Filidji, sô si maldadi ki ta tene. E ka ta konsigi kanta na Europa mas. E ka, ningen ka ta konsigi ku nu ta ten pe ben pa li. Pamodi mesmu ki algen ta kre ben ku bo, xuxu ta entra ta straga. Pamodi bo ta kanta fixi, bu ten tudu pa da sertu, mas kes bu maldadi ki nhos ta tene, kel panha algen pa pula di baxu, kes ta ki tenta tapa kaminhu di algen, bu ka ta konsigi ben Europa nen si po paga bu pasaji. Sta difisil. Sta difísil Chiquinho é un algen ki ten lus pagadu, é un algen ki meste Dios, ki meste orasan. Mosinha bu ta, mosinha mesmu ki bo, mesmu ki se ba toma un, mesmu ki se ba toma un, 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 un milheru ke, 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 mosinhus, kel-la N sabe ma ka ta toma pon, se ba grasas a Dios, tudu algen sabe ma ta ganha se dinheru ben ganhadu. Nos kauverdianu, nos nu gosta di sabe di kuzê? Di tenta ponta ku kunpanheru di el. Tudu algen sabe ma se ba ta fase iventu, se ba ta viaja más di ki, pamodi algen más riku na, na Amérika é kenha? Ki ta fala é seba ku Chiquinho Filidji. Ma ki ta viaja so Filidji. Kes otu ta djas tudu dentu di karu ta ben di kaixinha ta Mosinhu nho dexa algen buska pon pa djuda pa ken ki ka meste. Mosinhu mesmu bu ta é nos kauverdianu mesmu na tristeza mesmu na lagua mesmu na morti ten un diabus ki ta bai la. Ka ta pensa nau ka ta pensa na kusa bon ta pensa so so na furta. Mosinhu a ku é algen ku kes pensamentu la. Juru ma kes algen la é un merda. Mosinhu, Nho fla Xikinhu, é mi ki fla. Kel-la N ta trena, N sta torna trena boka, N ka ta gosta di nha sima, N sta pripara pa N ba trena. Ma pa N pega, pa N sota kel-la meste dja ku po. Un omi di ke idadi la nsin, un omi di ke idadi la nsin. Mosinhu, mosinhu, no nu ta sta na brinkadera, sin nu ta brinka, ka ten prublema. Mosinhu, aki no odja un tras, un kusa ki kontise intu ofisial di kel-la. Mosinhu, no nu dexa txeu kusa pa tras. No nu pega kunpanheru na mon pamodi, mosinhus, no nu ten familia, mosinhu. Aves, bu ta sta munti algen ta pensa ma bu sta dentru di merka, bu sta na nbarkadu, bu ka ta sufri. Mo sinhor, ten munti kusa ki ta pasa ku nos, ki si bu kori fita pa tras, bu ta odja ma é kel mesmu kusa ku dizeja algen ku dizeja algen. Imajina, nhos odja na kes 100 milheru ki dadu la, se ba ta sai, ta perdi, larga si trabadju, ta larga si familia, e ta bai pa ajuda. Ma kes diabu la, Ka sta la kel diabu la é kes xuxu ki ta ben. Nhos ka obi ta fladu antigamenti ma ten kel mudjer dintu di igreja ku fe na Dios, ma xuxu ta intenta ti txiga igreja, ta intenta ti txiga igreja ma ka konsigi simia pa un ten Dios na korason. Mosinhu seba modi é fetu. Mosinhu nu da grasa seba Dios ki pui na mundu. Mosinhu seba ta sai di kaminhu aves ma tanbe a ke ta ba kaminhu tanbe. Mesmu N ta kontau verdadi, ami N ta kontau seba ten medu di Xikinhu pamodi Xikinhu ten korpu i e sta sima gen ki dja sopradu sima bolon. Bu ka ta kama un algen ki ki ten falta di falta di mimória, mosinhu. Si ke el sta mas pior ki prizidenti, mutu mas ki prizidenti di nos tera, ki fari prizidenti di di kama munisipal di es é mesmu merda. Mosinhu, bu ta odja mesmu na onti ami ka mutu bon na na live, nta konta nhos verdadi, ami é bon na fasi live, nka ta mutu mosinhu. Onti detadu lagua masain, n odja Un rapasinhu ki senpri ki N ta kritika, senpri ki N ta ma N odja el ta kati-kati pa kel pa pa kel pesoa ki perde, ki perde si vida, ki perde kasa, ki perde di ses. Ma ten munti algen ki ta atxa komu ma bo sta na Europa, ma bo ka ta konsigi fronta, mosinhu. Mosinhu na kes, sima ta li, na kes konbersu ki Xikinhu fla li, si nhos prep, nhos pripara, el ta panha di sel. El ta panha di sel pa el xinti dor tanbe pamodi, mosinhu, mosinhu, ami N ta fla sima sta li, si N odja-u ta djuda algen, si mi na nha kabesa dja da-m ma bu ta Toma dinheru ka nada ku mi, N ta largau ku Deus. Mosinhu, mosinhu, nhos oia ma N un kusa, ti undi ki Deus sta na kaminhu di seba, mosinhu, nhos oia, menus ki un dia dadu 100 mil eru. Ma djo li, ki riku é Xikinhu, ma nhos u pensa ma e ka ten familia, el Son Visenti ki perdi familia? Nhos atxa ma e ka ten amigu ki perdi, ki perdi vida? Ma e ka sta, e ka sta na, el sta pa e ta, pa e ta oia algen ta, ta tenta na kaminhu sertu, pa tenta djuda, pa e straga. Pa es straga, pa es straga pamodi a el propriu vergonha ka ten mosinhu. Ami N ka sa modi ki un omi di kel-la ta konsigi deta, N ka sa ki modi ki un mudjer ta konsigi, ma mudjer tanbe ata es tene faida te di obu pa es kunpra, es ta sta ku kaker diabu. Modi ku ta konsigi deta bu ta oja un algen, mosinhu un algen e ka txomau na tilifoni, e ka pidiu nada, e ka ba bu kasa, e so e pidi algen kenha ki podi djuda, ningen ka obrigadu da. Ami N manda grasa a Deus, mi N manda grasa a Deus, i algen fla oxi N ka ta la go. Oxi N ka ta bai la go, oxi N ka ta bai. I mosinhu, N fika, Filiji, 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 a esi kastigu é tudu dadu, mosinhu. Filiji, esi kastigu, i ningen ka ta konta pa e ba kanta nun kau. E ta fika so dintu Merka la nsin, so ses boka ki es ten dintu Merka, se ba ta ladra. Ma se ba ta, ta ladra, ta txoma pa ben peda kumida tanbe. Ten un monti des ki ta ladra. Ami é riku, ami é riku. Riku di kusé, mosinhu? Riku é kel algen ki ta manxe ba só fera. Riku é kel algen ki ta fika ta kore, ta kore risku na strada pa fika pa more, nau. Riku é kel algen ki ta fika ta txoma algen na tilifoni pa pui na xou, si kre di grasa ku ta puru simé. Mosinhu, munti algen si xinta bu maldadi ki bu ta tene. Nho kustuma é Xikinhu ta fera la Kau Verde? Nho kustuma é Xikinhu ta nho kustuma é Xikinhu na fera la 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 Turkia ku si mudjer? Bu konhese Xikinhu na fotu ku si fiju ku kustuma djobe si el é un omi amadu, si el é un omi abensuadu, mosinhu. Bu ta odja ta manxa ta ben di kaxinha dintu merka sima kel mosinhu ten algen ki é tristi mosinhu mosinhu por ki N ka ta fla mosinhu ka nu dexa nin algen tenta tra-nu foku na kel ki nu tene mosinhu pamodi djobe ami N ta fla ami N ta fla filiji N ka ta fla ma filiji é un algen kastigadu pamodi mosinhu un algen ki ten tantu idadi un algen ki ta kanta djo gosi tudu kel artista antigamenti tudu dja labanta. Aves é txeu kusa ki bu ta fase, bu ta fika, bu ta tra musika, tra musika ba un milhon, mas pa e ben Europa ta kusta. E ben Europa mi ki kati kati ku el, mi ki kobal, mi ki pega-l na mon, mi pega-l na mon, N xinti pena del propi. Ma N fase video N fla-l pa e para. Mosinha ki nu ten sertu idadi nu kria burgonha na kara, aki nu ten sertu idadi nu nu mentaliza. Abo senpri abo e koba, e mosinhus, mosinhus se bai abensuadu pamodi ki N sta se ba ta fase, se ba ta fase festa du mundu ka ta pu pamodi. Senpri trai ku pedra. Ma bo é ton besta ki bo bu ka ta odja bu bu maldadi ki bu ta fase. Mosi Txikinhu fika ton trapalhadu sima ki diabu ta ta tranka-l kusa di sin pa e ka pa e para. É tristi pa bu ta odja argen di nos nos pais ta odja mundu ta more, ta odja abo ka ten prioridadi di pidi. Dexa ken ki ta pidi, pidi. Dexa ken ki ta da, ta da. Ningen ka pudi kóre na piskos pa da dinheru, mosinhu. E pidi ken ki kre djobe. Mosinhu, ta djobe na vídiu ken ki ten kora. Mosinhu, ten algen ki é ka nada go na mundu. Si ten, mi ki fla nho, mosinhu. Ten algen, mosinhu, ten algen ki, mosinhu, ten tipu di algen ki é linguaradu, ten algen ki é ladron, ma ten algen ki, ki mesmu ki é ladron, ki é kusa, ma el ten sentimentu. E ten sentimentu, e ten, e ten, e sabe kuse ki é dor. Ma kes diabu di, kes diabu, moda Chiquinho ku filho di, e ka musa na kaminhu di Chiquinho, ma odja Chiquinho ta papia un konbersa, mosinhu, é tristi, gosi di sinti, mosinhu, nsa ma ta da un kazu ku el pa e xinti. Pamodi ami aki mi N papia, N ka ta pidiu praga, é livru ki da, pamodi ten algen ki aveu ta sta detadu, Deus ta pui labanta pa papia. Mosinhu, é sima el é papia. Ke papia ma seba sa ta furta dinheru. Ah, mosinhu é tristi, ma bu ka da nada, bu ka da. Ma seba dja, dja sta na 100 mil dóla ke da, e ku dinheru ki nsa mo ka pega. La Merka e gosta fla ma e sta riku. Pamodi la Merka bu ta, bu ta, bu ta panha, la Merka ten un, un eru, un, un eru e in papel. La es tudu es é riku. Ma nunka ku ta oias e ku se familia la Dubai sta kume sta bebe. Nunka bu ka ta oias ku algin, mosinhu algin abensuadu, sen bu ten algin na Facebook bu ta oia. Algin ki ten amor bu ta xinti. Bu ten un algen nunka ka algen nunka ta viaja nunka ta da pamodi bu tene un kasa di stadu bu ta vivi bu ta bindi kili kili mosinhus mosinhu algen riku e algen ki ta durmi konsiensia linpu algen riku e kel algen ki ta da senpri pa u prosimu algen riku kel algen ki ta papiadu nel abo ta papiadu nel so pa ta koba algen so pa ta fai algen rispitu pora e un kusa ki é tristi bu ten un algen di 70 anu ka kre ka ka kre xinta na si kantu. Djo mosinha sto Aquino Cabral, Beto Dias, Gil Semedo, é so rapaz ke kaminhu e ke kaminhu di sel tudu ta kanta, gosi tudu dja labanta. Zé Carlos tudu dja labanta ta kanta. Undi ke ta kanta? Undi ki bu ta kanta? Txeu bes ki bu ta bu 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 kanta la e yo filiji mosinhu filiji ami ka mal del nha ta fla kusa mosinhu su xinta bu pensa é so kel kusa ku ta fasi ku Deus ta dau e kanta la Covid ka ten nen 4 pessoa ki nen ka paga algen algen riku mosinhu é konbersu di Chiquinho Soi ma é konbersu di un algen koitadu. É konbersu di algen ki meste, e meste pa e sta dentu kasa, pa si mudjer mesmu ki ta dentu kasa, pamodi ami ta fla aves tanbe, fladu dodu é ku dodu i buru é ku buru, é tudu si ki ta fladu. N ka ta koba si mudjer, nho ten ki purduan, ma bu sinha ku sta ku buru, bu ta kaba ta fika besta. Bu sinha bu imajina un kusa, bo su te familia dentu kasa, ku te familia pamodi el ta papia, bu sinha é tristi. Ami N ta fasi un monti levendadi, N ta fasi nha brinkadera si, bu sinha, aki di djuda. Aki, aki sta txoru, aki sta morti. Mesmu e ka oia kes 3 kriansa, kes 2 kriansa dentu di boti moredu. Se ba ta ba Kau Verdi sugunda-fera, e pode fla si, Nau, sima N ten fiju, pode kontise ku nha fiju tanbe, ku nhas irma. Se ba toma 50 dóla komu bo e riku, da 100. Mas nau, nhos sta, nhos sta tras di kuse? Tras di, di, di poi algen fama. Abo ki dia ki se ba fasi festa di matagal ki staba ku finadu ku tudu staba la. Nha tiu ki mori munti tempu staba la. É sima ki es sta, es ta nkomoda ku kel kusa ki abo bu ka podi fasi. Mosinhu, kada algen ta nasi. Se ba nasi pa e fasi iventu. Ami nasi pa fasi nha video pa nkanta. Tininhu nasi pa e fasi si kela. Keli nasi pa, kada algen, abo bu nasi pa kuse? Pa ben straga kaminhu di kel otu. Bo ben nasi pa ta ben pa kala boka, boka ma diabu. Txeu di nhos, nhos meste di, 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 di pa Deus da nhos un mostra. Sima, filidje, filidje é tudu sotadu. Mosinhu, filidje é tudu sotadu. E ben Fransa, mosinhu, se ka mi ki kobal. E, e, mosinhu, é tristi. Ta kanta. A el, Kino Cabral, e Tony Fika, e. E Gil Semedo, Beto Dias, nenhum ka ta kanta mais di ke no. Aí ele na tudo esta ke tudo ta kanta, tudo gosta ta kanta pa tudo festival. Nhos pensa ma txeu bes ke ta kanta me e ta paga si passagem pa bai. Bu atxa ma es ka ta afrontau pa e ben kanta na un na un kau? Pamodi ki Deus ka ta abriu Deus e fasi música menu un anu ten un milhon. E ben Portugal, e ben Luxemburgo, e ba França ma bu pensa ma e pagadu pa e França? Pamodi ki kila ta kontisi ku bo? Pamodi ki kila ta kontisi ku bo? Ta kontisi ku bo pamodi mosinhu é kel kusa ki bu ta dizejia mal ta kai riba di bo. Tudu kes kantor ki amaba baxu antigamenti tudu e ka labanta kai di txon. Pamodi ki e ka ta labanta? E tene musika, e ten musika ki e ta kantaba sima mosinhu ami N bai si musika N da kuse ka da si musika. Purki pur isu ki N ta fla mosinhus, aki nu txiga sertu idadi mosinhu, nu nu dexa kabalindadi pa tras. Nu dexa kabalindadi pa tras. Nos tudu ki nu sta na mundu mosinhu, nu ben pa nu bai. Aki nu oja un algen ta djuda un algen, si bu ka pudi djuda, ka bu trapadja mosinhu. Ka bu trapadja. Imajina un algen ki ta fla mi é riku, sima kel Xikinhu Boka, mo pitada kabra la, N ta fla N ta fla ke boka zaradu, ma mi kantu mi ta papia, e si ku tu algen ta rinka, kusa ta mata algen. Pamodi ten algen ki é nojentu, N ta kontau verdadi. Mi nunka ka gosta di si video pamodi é omi ki ta papia rapikadu si é so omi so omi merda so omi so omi lixu nhos sa kuse ki é lixu lixu é kes tipu pesoba nada bu ka ta fasi ki bali abo senpri bu ta sabi pa trapaia é sima kel algen linguaradu senpri tudu algen ki pasa na bo ten un difeita difeita kel algen ki ten é bo ki tene Por abo toi algen ta mori, ta mori, ta mori, ta e ka mori matadu mosinhu. Algen dintu si kasa agu ta trau dintu ka ta bai. Ma bo é riku, ma bu ka ta konsigi djuda kel algen pamo bu ka ten kurason. Pamo ke ki Dios dau so bo. Bu ta oia koitadu, koitadu. Abo es sta mas pior ki ki presidenti di di kusa li. N ta krê pa nhos kumesa mori moku. Sima Dios da ke txuba li sin pa kumesa ta tra kes gentis merda, kes presidenti di merda ku kes gentis ki sta fika li ta tapa algen kaminhu pa mata moku. É mi ki fla pa mata moku. Sima Xikinhu Deus ten ki trae kastigu. Sima mi N dadu kastigu, N dadu na rostu, mudjer da-m na rostu, si tanbe pa yo dau kastigu, ma pa ka dura. Nhos ta da konta ma Deus ta da kastigu pa ka dura pa Xikinhu dadu kastigu. Filidji N ka ta fla pa da no. Filidji si kastigu i tudu dadu. Filidji ten gana kanta na Lisboa. E ka ta ben. Lixemburgu pior inda. So si mi ki ben ku el. Fransa e ben pamodi e kunpra si pasaji. N ta fla, Mosinhu, aki nu, aki nu, mosinhu, ami N ten 10 mininu, N ten 2 netu, N ten nhas irmans, N ten nha família. Mosinhu, aki nu odja dja sangi ta ben. Mosinhu, kusa más triste na mundu, pa sta detadu dintu bu kasa, pa natureza panhau, pa lebau pa lonji, bu ta perdi bu família. Bu ta oja un algen ta tenta djuda, ta djuda kel pesoa ki perdi família, ma ten algen ta fasi live, bu ta oja na live, ma kusa más triste ki ten na mundu é kel live ki Xikinhu fla. Mosinhu, kel la. N ta kre pa kes alguns pesoa ki moreba, pa ta ben pa Xikinhu moreba. Ka nhos ta txora bes. Kre ku si morti. N ta dizejaba si si tanbe. Kel mininu ki mos perde na si mai pa Xikinhu ki moreba. Si kre more di karu rabenta-i. E si. Pamodi u a ku ta imajina si se bai ka un omi forti sima i Xikinhu papia ku el ansin u podi fika no mi e ki N ta mosinhu ami si N pidi djuda pa N ba djuda es mosinhu di kes stadu ki algen perde di mosinhu di manera ki kusa perde ansin el podi fla mos kel otu ami e un algen ki ka nada. Kel-la N ta fla-m si, Nhos ki sta so ben Europa, nu pega nu sota. Mi ka ta fla, so ben Europa pa N pega pa sota. Mi ta ben Europa, N ta konta pa pega pa sota. Xikinhu, dja ki ben Europa, nhos fla-m, nhos txoma-m. Mi N ten grupu na Txada, N ten na Purtugal, N ten na Fransa, N ta pa pega pa sota, pa pega pa sota ku po. Pa ka mata nau. Pamodi Xikinhu si morti sta kuazi, sta kuazi, ka ta dura tanbe. Xikinhu é duenti, Xikinhu ten duensa ki ten di kubri ja di, pamodi si maldadi ki el ten la nsin. Mosinhu, pamodi N gosta. Mesmu el ta faze live el ta fla algen ta odjal mesmu si mi si mi ermon di Xikinhu ta fla Xikinhu ki prublema abo ka ta nho bu ta kla ma é un algen ki ka odja algen ta bu odja algen ma un odja rapas mos fla ma el perde si fidju algen fla es salva si pai el more mos é kusa ki tristi mesmu ki algen ata djunta pa djuda ta ten algen ta fla bo ka fase un odja mas un mina tanbe un piskiza men sabe kel é un algen ki é un algen ki é duenti. Nos negósiu nu meste raza pa kes pesoas ki ka tene kasa pa tene, ki ka tene kasa pa sta, ki pesoa ka ten kumida pa sta. Aí eles ta fla ma el é más riku ki Seba. Má ki sta li, mosinhu Seba, N ta pidi Deus, pamodi ki Seba sénpri si fésta da sértu? Pamodi ki Seba ta viaja pa tudu kóta, algen ta abrasa-l? Ki algen ki ta sta ku raiba di kel algen ki ten siumi ku raiba ku inveja. Pa mundu ki ta oja Seba ta koba, ka oja obi. Ka bai obi si fidjus. Porra, bo sta obrigadu bai si fidjus. Mosinho, mosinho, Chiquinho é un pior pessoa ki sta na mundu, mosinho. Chiquinho é alguém ki meste sai di mundu. Chiquinho meste alguém ki meste dagi nel pa pilal. É si. Mosinho, ten alguém, si kre debe o kobriga ku el, pamodi pudi ka tene. Si kre fla o braca ka yera, otu kusa. Mosinho, alguém ki ta tenta, ki ta tenta tapa, mosinho, un alguém ki ia pidi na menus, menus ki un dia, 100 mil euro. 100 milheru, N ka sa nen kantu mil konta dinheru di Kau Verdi, pa nu ta, pa nu ten un algen ki sta na mundu pa taia kel algen, pa ka djuda kel algen ki ka ten kosta, pa ka djuda kel algen ki perde se fidju, pa ka djuda kel algen ki perde se mai, pamodi nos nu ten algen ki ki é ka ser umanu. Nhos atxa, mosinhu, nhos atxa ma Xikinhu é ser umanu? Si ben Purtugal, tudu nha tropa ki sta na Purtugal, so ben nu pega nu sota. Luxemburgo ka ta ben, Luxemburgo ia, ia, Luxemburgo sima e fasi video li, kele ka ta entra li pa presidenti ia manda mensagem, e fla kenha ki é Chiquinho la? Kela me ta manda tra, po Trump tambe tene rosto sima kadiera. Kel tipo di algen la ke pa pega pa pu na kadia, pa ka sai mas. Pamodi aves é kes tipo pessoa la ki ta straga, aves, aves kes tipo pessoa la bu ta fika intimidadu ma bu ka ta fasi. So ki seba é mas forti, kauverdianu mas forti ki seba é poku. É poku. Nu ten mas un ke ta labanta ki tininho. Kada algen ta nase ku si mentalidadi, kada algen ta nase pa kanta, ten algen ki ta nase pa fase vídius, ten algen ki ta nase pa djuda. Mostra ki no é algen ta djuda, ki no é algen ki ten ki. Mosinhus, tudu mundu sta la, mas so Xikinhu ku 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 kel otu bedju di merda la. So ki so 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 ki Fidji é diskontadu. É diskontadu, é diskontadu. Kago é Fidji el é un pitada di omi. Pamodi Fidji é más pikinoti ki nha grandó. Koitadu, N ta xinti pena, mas ten un boka, mas é kantu ki ten boka rixu. Mosinhu, no, mosinhu, no na abrasa kel algen ki ka tene, mosinhu. Mosinhu, sabe ti undi ki un algen ka tene kor deta. Sabe ti undi ki un algen ka tene pon pa kume. Mosinhu, sabe ti undi ki un algen ta deta noti ta pensa na kes fidju ki perde na si mo. Si ten algen dentu si kasa karapidu na porta pamodi agu ta tra fora. Kuza duedu ki ta na mundu, mesmu nu ten kauverdianu ta ka ta dexa, ka ta taia pa ka bu, pa ka pidi ajuda pamodi ba ta furta. Mosi gosi é na ora di furta? Pa ki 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 pa fla pa furtaba é presidenti di kambra ki sta la. Presidenti di kambra ki ta ki ta ki ta manda mataba. Não, kela ka meste manda mataba, kela kela sta mortu mutu tempu. Kela é um lixo, ke kela Chiquinho e Filho Dje es é mesma merda. Es é mesma merda, es é mesma lixo. Pamodi ami ami nta konta verdadi, ami ti oxi nka nka briga, nka pensa briga. Mas Chiquinho so kontra ku Indaine. Nho, nho fla, é mi ki fla. Si kre bu intxi petu ti bu koka. Ma abo N sama N ta sota. Abo Deus ta da-m forsa pa N da ku bo na txon pa N pila boka. N ta ba jináziu gosi li nsin. N ta kariga pezu pa N ba trena boxe. Pamodi ten sta munta algen ki meste da gidu nel. Pora, si nho ka pode djuda, ka bu djuda. Ma dexa kel algen ki pode djuda, djuda. Chiquinho, abo, abo dia ki N da konta, bu aka oventa bu tras. Pamba, se, se ba ten medu nhos, ten, ten medu nho pa se ba ka gosta di gera. Se ba el é sima e, e, se ba é kel mini, é kel algen di, ki, ki Deus tene la pa djuda-nu, pa djuda povu. Se ba sta sima prizidenti. Você entende? Você entende? Un, un omi na 24 ora dja tene 100, dja 100 mil euro pa djuda un algen. Un, un omi, un, un merda di Chiquinho ta fla pa, ma, ma ta dinheru pa, pa, pa kada. El fla ma el é mais rico que Seba. Abo é más buru ki seba, abo é un algen mortu monti ténpu. Ten monti algen ki ya sta mortu, ma so bida ka sta inda. N ta sota sin, mos, N ta sota. Ami, ami N sta ta, N ta, N sta na trenu pa N sota, pa kel-la i ka pode da pankada, nau. Kel-la é pa sota, pode soku na boka ti ki denti sai. Bu ta ntende? Un omi di kel-la ta oia, ta oia, mosinhu, bo su sta la na kasa ta sintadu bu ta odja. Omi ta fla, N tinha fidju na mon, ma N ka aguenta nha, N perde nha fidju. Ami na kati-kati ku nha pai, nha pai, nha pai fika, N more, otu more. Algen dja perde si fidju, otu nen ka parse inda. Bu ta algen ta labanta ta pidi ajuda, otu algen ta fla, na, na live ta fla propi, Mosinha, nho ki ta sigi Chiquinho, nho é, nho é tanbe, nho é más dodu ki Chiquinho. Pora, ka ta dexa algen pidi ajuda. Abo na vez di bu fasi vídius, bu ta. Ki ladron é presidenti di kambra ki ladron. Ô intende? Bon, ata ginásio video ata dexa li pa Chiquinho odja. Pa el manda mensagem. Chiquinho só pa ben ba merka ti txema sota. Mi ki fla nhos. N ta bai ntada ki ne.